We have followed the cod from the ocean through the processing and transportation, so now it is time for a good meal. Dora, the slow food activist and chef, gave us good insight into how to cook salted cod. 2 volunteers joined her in the kitchen. Við ætlum að tala saltfisk og við ætlum að tala tómata. Og á Íslandi var náttúrulega alltaf hefð fyrir því að elda saltfiskinn bara sjóðan í potti. Með ógeðslega miklu vatni, svo kartöflur og svo hamsatólg eða brætt smjör og svo bara borðaði maður þetta. En merkilegt nokk að saltfiskurinn, hann var náttúrulega, þetta var leið til að geyma mat að saltan og svo var hann seldur út og Spánverjar voru aðalkaupendurnir okkar. En þar náttúrulega, þeir kalla þetta bacalá, Íslandía, því að saltfiskurinn er íslenskur og þar þessi hefð að nota svona mikið grænmeti og svoleiðis með fiskinum og ég ætla að gera svona svoleiðis útgáfu handa okkur í dag að sem að við leifum rauðlauk og hvítlauk að malla í rólegheitunum í smá olíu og ætlum að setja smá svona snakkpaprikur og kannski pínu chili og eitthvað af þessum dásamlega jurtum og gera bara svolítið svona skemmtilegt gú með því og svo fer það á diskinn og svo steikjum við saltfiskinn, ekki harðsjóðan eins og var gert í gamla daga og þá ertu komin bæði með sósuna og grænmetið með saltfiskinn. Íslenskur matur náttúrulega mjög fjölbreyttur og allt þetta en við kannski erum svolítið föst í því að hann þurfi að vera alltaf gamaldags en við getum alveg tekið íslenska hráefnið, nota hugmyndir frá öðrum löndum og gert hann bara mega spennandi. Það líka mér mikið hjartasmál eins og ég var að tala við ykkur áðan, umhverfismálin og maturinn og allt þetta hvað hann kemur og hvernig hann fer og hvernig við notum hann. Við eigum ekki vera að henda mat, þetta er bara einhver risaglæpur gegn mannkyni. Já, þá það bara saltfiskurinn. Komið að dæminu. Komið að dæminu. Heyrðu, ég fekk svakalega fínan saltfisk frá ekta fiski. Geggjað. Þið voruð að tala með áðan að þetta væri bara jólin, bara þorláksmessa. Já. Og sem ótrúlega skemmtilegt að við eigum þessa skemmtilegu hefð að borða skötu á þorláksmessu og borða áður við förum í kjötbrjálæðið yfir jólin og margir sem að fá sér saltfisk líka. En auðvitað getum við náttúrulega borða saltfiski miklu oftar. Við þurfum að borða meiri fisk. Og eins og við vorum að tala með áðan með saltfiskinn og Spánverjan og allt þetta. Þetta var svo gríðarlega mikilvæg útflutningsvara hjá Íslendingum og þorskur hentaði í saltfiskverkun. Og þið þekkið muninn á þorsk og ísu því að það hvítlín á þorskinum og svört á ísunni. Já. En allavega, og þannig að eftir var bara ísan sem við Íslendingarnir borðuðu. En þetta sem sagt óútvatnaður fiskur, þannig að hann er alveg svona stífur og hann er alveg svona 15–20% salt. Það er þannig? Það er nefnilega þannig. Það er rosalega. Það er búið að drita salt í þetta út. Já, og hann er bara hann er verkaður, hann er flattur út og saltaður og þurrkaður og velt þannig að hann þornar jaft og hann rýrnar náttúrulega mjög mikið. Og þetta er náttúrulega bara leið til að geyma því að með því að setja svo mikið salt þá drögum við vökvann og þá getur ekki myndast bakteríur. Þá er hann ekki að skemmast. Sniðugt. Nákvæmlega. Og þess vegna var bara hægt að geyma hann úti, bara svona þurran, bara svona eins og einhverja skósóla. Og síðan bara þegar maður ætlaði að fara að borða hann, þá lagði maður hann í bleyti, útvatnaði maður hann og útvatnar. Þannig að eins og ég er alveg bara með svona saltkristalla á höndunum eftir flaggið Þannig að það er svona. Fiskurinn sem ég ætlum að borða, hann er hins vegar hann er orðinn svona mjúkur af því að saltið er farið úr honum. Hann er búinn að vera í tæpa 2 sólarhringa hjá mér í útvötnum. Það sleppur til að þetta eru mjög þunn stykki. Það er talað það að maður þurfi alveg svona upp til 4–5 daga að útvötna. Hvað finnst ykkur? Þorskurinn er nefnilega með rosalega lítið hreistur. Já. Þannig að ég tek hann stundum og steikja hann bara með roðin og borða roðið. Er það eitthvað sem þið eru til í að prófa eða á ég að róðarífa hann? Þú veist, þú mátt alveg róðarífa. Ok, ég tek ekki. Annað verður róðarífið. Jú, og hitt verður með roðinu. Ok. Og
tekur maður bara svona. Fer hérna. Finnst þér bara roðið bara gott eða finnir þú bara ekkert bragðið að því? Finnst það bara gott. Finnst það bara gott? Mér finnst það gott. Nákvæmlega það sem verður skrítið skrúfa. Svo hérna ég bara held ég fast hérna í styrluna og bara með hnífinn svona í 45 gráðu horni við. Þetta satisfying. Þetta það nefnilega sko. Já, þetta alveg flott. Þá þannig roðið. Nú getur þú búið til veski. Nú getur búið til veski, nákvæmlega. Og það á að vera, það á að geta náð öllu svona þess að verði neitt eftir. Það var gott að vera með beittan hníf. Það var gott að, sko hann þarf að vera passlega beittur. Það er nefnilega að finna við það er að ef hann of beittur þá á maður til að skera bara í sundur roðið. Já, nákvæmlega. Svo hérna ætla ég að snyrta hérna, það er oft beinagarður hérna og við viljum losna við hann. Já. Þá er bara þá notar maður bara hérna puttana sína og finnur hvar þeir liggja. Ég ætla bara að hita pönnuna aðeins. Já. Og það er eitt af mikilvægast þegar maður er að steikja. Maður steikir á heitri pönnu, hún þarf að vera búin að hitna. Það á að heyra smá þegar maður steikir. Þannig að hérna, og af því að fiskurinn er náttúrulega búin að vera í útvötnum, það þýðir að hann er svolítið blautur. Já. Og ef ég myndi reyna að setja hann bara beint á pönnuna svona, þá myndi hann bara sjóða svona í eigin safa. Já. Það er ekki spennandi. Nei. Þannig að þess vegna ætla ég að setja hann í smá hveiti Ok. og dusta það síðan svona af og þá kemur smá svona þessi steikar húð á sem að við erum að sækjast eftir. Já. Venjulega ef ég var til dæmis með ferska fisk, þá myndi ég setja salt og pipar og eitthvað svoleiðis í hveitið. Já. Saltfiskur, þannig að ég bara setja pipar. Já. Geggjað. Já. Já, það er nóg að salti. Það er nóg að salti á hann fyrr, já. Herðu, þá ætlum við að, hérna, nú er ég búin að salta þarna tómatinn og ég er bara rétt að taka smá ferskt basil og steinselju yfir hann í lokin. Já. En það er svona þetta auka ekstra. Það er þetta auka ekstra og eins og ég segi, við erum náttúrulega svo heppin að þetta er náttúrulega ræktað bara í gróðurhúsum hérna. Já. Að þessar fínu fersku kryddjurtir. Já. Og það sem er, sko, nú kaupir maður þetta síðan bara í pottum og setur þetta í pott í eldhúsgluggann hjá sér og klippir síðan bara jafnóðum. Þannig að þá áttu alltaf ferska og góða hérna basilíku bara ready. Þetta er ekki bara huggulegasti diskur. Jú. Þetta er bara svo veitingastað. Já. Ég var að tala um gamla og nýja tíman. Já. Og er ég búin að sjóða kartöflur hérna á bakvið og ég kom með hamsatólk. Hamsatólk? Já, vitið hvað það er? Nei. Nei. Ég veit ekki hvað það. Hamsatólk er sem sagt, tólk er fita sem er brædd af lambakjöti eða kindakjöti. Ok. Og er yfirleitt alveg hvít. Hrein fita var notuð til dæmis til að steikja kleinur upp úr og svoleiðis. Síðan er stundum þegar verið að bræða fituna, þá þetta tekið sem sagt bara allur afskurinn og svoleiðis og þá læðist smá kjöt með. Og þetta er sem sagt bara eldað og hérna yfir í potti þannig að þetta bráðinni öll fitan og allt þetta. Og þá steikist þessi kjötafgangar og verða svona litlir svona kjötbitar í rosalega mikilli fitu. Þetta er kallað hamsatólk. Og það er alveg svona hefð fyrir því á Íslandi að borða það með fiski. Ok. Þannig að við ætlum að fá okkur smá svoleiðis hérna eftir smá stund. Sko, og hérna ætla ég ætla að taka þetta bara alveg eins og var í sveitinni heima, sko. Já. Með beinunum og öllu. Okay. Þannig að svo bara síðmaður og þá detta þau svona betur frá beinin. Það er sumlítið auðveldara að taka úr elduðum fiski, en þá þarf maður bara að vera svolítið meðvitaður að
þau eru hann. Já, Já. akkurat. Þegar þetta er tekið upp, þá eru hérna seinni partur vetrar og þetta eru íslenska kartöflur sem hafa voru teknir alltaf upp í fyrra. Þá eru það nú orðnar oft svolítið svona leðurkenndar. Þá flísa ég þær. Já. En ég er skrítin skrú og ég borða hérna kartöflur með hýðinu alveg hikstalaust, svona þegar það lítur vel út. Ég er með þér í því. Mesta næringin í því Já. og minnsta vinna. Já, akkurat. Bara ég er mjög hlýtt alliða vinnusparnaði, þannig að hérna, þá gerir maður bara svoleiðis. Það er ógeðslega gott að taka svona kartöflur og svona kremja þær og setja svona krydd og ost og eitthvað svoleiðis. Það var hýðið ógeðslega gott. Já, hún verður svona crispy og crunchy, ég nákvæmlega. Dansleikur við bræðlöku. Já. Eins og það segir. Nákvæmlega. Já, en svo hérna, að því við erum að vinna hérna með svona íslenskan mat, að þá hérna skiptir þetta svolítið miklu máli bara hvað við borðum og hvaðan það kemur upp á bara loftslagsmáli, Já. Já. sem er náttúrulega bara, eins og við vitum, náttúrulega bara stóra málana. Já. Og það er nú bara staðan þannig, eða sem sagt, staðreyndin er svo að 40% af losun allar gróðurhúsalofttegunda kemur frá framleiðslu matvæla. Mitt. Þannig að það hvað við veljum, hvaðan það kemur, hvernig það er ræktað eða veitt eða alið og hvernig við flytjum það, skiptir gríðarlega miklu máli. Já. Almennt séð er sniðugra, það er bara gott að hafa það stöðumöfnundarreglum, það er mjög styttra sem að maturinn þarf að ferðast, þeim betra. Já. Já. Við náttúrulega svona búum á eyju hérna, norður í hafi og eins og við vorum að tala um áðan að það er kannski ýmislegt fleira sem að fæst í dag, bæði erum við náttúrulega farin að rækta ýmislegt fleira og það er náttúrulega rosalega margt flutt inn. Já. En það munar til svo rosalega miklu á flutningum hvort að það sé komið með vöruna með skipi eða flugvél. Og þið sáuð, ég leyfði bara vatninu að sjóða, setti fiskinn út í, svo lækkaði þetta eiginlega niður, þannig að það var ekkert að bull sjóða. Svo er þetta bara búið að fá að vera í svona 5 til 10 mínútur. Setti þinnsta stykki síðast. Svo ætla ég að fá smá hamsatólk hérna. Já. Ég hef aldrei smakað hamsatólk. Nei, Ekki heldur. ég ætla að setja hana svona til hliðar og svo getið ítt henni að fisknum og kartöflunum hérna. Ok. Hvað segir ég, að byrja á gamla tímanum? Já, byrjum að Já. ganga. Eða ekki? Jú. Herru, hérna er sem sagt bara saltfiskur með hamsatólk og kartöflum. Og þegar maður er búinn að sjóða, eins og ég segi, ef við getur ráðið alveg hvort þið viljið borða roðið eða ekki, það rennur bara svona umvilt af eða Já. viljið ekki. Þetta er svo fallið af. Þetta er fallið af, gjörðu þið svo vel. Já, takk. Og ég byrja. Já. Alveg pressa. Og í styrklunni er aldrei neinn bein, þannig að Það er ekki að taka partybitan. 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 Já, bara allt. Já, jú. Hanna. Og það er svo skemmtilegt með saltfiskinn af því að hann er búinn að þéttast svo mikið við þegar að vera saltaður og svona. Þetta er allt öðruvísi áferð að borða þann heldur en venjulegan fisk. Já, þetta er svona öðruvísi. Þetta er svo meira eins og að borða kjöt hreinlega. Já. Svona þjattara og Þetta er mjög gott saman. Þetta er góða. Þetta er geggjað. þetta er nefnilega geggjað. Þetta er ekki aðeins gott. Bara út í búið að kaupa hamsatólk. Og kartöflur og saltfisk. Það er ekki meira. Þetta er ekki flókið. Þetta er ekki flókið. Nei, það er nefnilega stundum er bara einfalt mjög gott sko. En svo er einmitt gaman að sjá, bara hérna síðan er hitt hráefnið. Já. Eða svona spænsk ættaða útgáfan. Og það vind okkur í hana. Já, mér finnst það. Gjörðu svo vel. Takk fyrir. Smellum að hinga. Wow. Það er svo öðruvísi. Já. Þetta er geggjað. Þetta er rosalega. Þetta er líka geggjað. Vá, hvað þetta er gott. Og ég er alveg hreinskilinn. Já. Þetta er besti fiskur sem ég smakkað. Og ég er ekki eins og grínist. Yes. Þetta er geggjað. Ég verður að vera sammála. Það ekki? Sorry, mamma. Ég ætla nú að taka þetta svona saman. Það er sjúklega gott. Þetta er ekkert aðalega gott. Þetta er svona nammi. Ég er það, sko. Það er bara
Ég hef ekki oft borðað fisk með engri sósu, skilur? En þetta er bara, þú veist, þetta er bara, maður þarf ekki sósu með þessu. Sósan kemur náttúrulega bara Já, úr grænmetinu. grænmetinu. Þetta er svona náttúrulegt, en ekki, þú veist, bara majónes, skilur? Þetta er svona miklu meira svona, þetta er miklu hotlar einhvern veginn. Þetta er bara sumar og sól og maður heyrir í fuglunum og hafinu og öllu saman, sko. Þetta er geggjað. Hvað er hambúrgar þegar maður hefur fisk? Nákvæmlega. We leave Dora and her new assistants to finish the meal. The journey of the salted cod has come to an end. Hopefully, you learned something new, and maybe you will embark on a food quest on your own to investigate the origin of your favourite food.